Selamat berjumpa kembali dengan Tuki Channel. Kali ini kita akan mengkompilasi beberapa burung dove dan suaranya. Yang nomor satu adalah burung tekukur yang banyak di sekitar kita. Dan yang ketiga adalah burung kuda geni, kalau di tempat saya namanya burung teruk. Yang keempat ini adalah burung walik hijau yang burungnya sangat cantik, uncal merah. Jantan garis-garisnya cuma sedikit. Yang betina ini garis-garisnya banyak, ada dadanya. Yang keenam adalah burung pergam. Yang ketujuh adalah walik pengantin. Yang kedelapan adalah walik kembang. Burung ini adalah burung yang sangat populer, yaitu burung perkutut. Dan ini kebetulan perkutut lokal. Dan yang akhir ini adalah burung diamond dove. Semoga tayangan ini bisa menjadi referensi bagi teman-teman bila ingin mengisi aviarinya. Jangan lupa like, subscribe, dan